tim truk. Tim truk super berkumpul. Aku adalah ekskavator dan aku jago menggali. Aku adalah derek. Aku sangat kuat. Aku adalah bulldozer. Aku ahli dalam mendorong kotoran. Truk jungkir. Mesin penggilas. Truk pengaduk beton. Kami adalah tim truk super. Kami tidak takut pada kesulitan dan siap untuk menghadapi tantangan. Di mana tim truk super dibutuhkan? Ayo kita lihat. Tim truk super, ayo tunggu untuk berangkat. Konstruksi stasiun kereta. Ekskavator berubah. Tim truk super, ayo kita berangkat. Sebuah stasiun kereta perlu dibangun di sini. Tim truk, apakah kalian bisa menyelesaikan tugas ini? Tidak masalah, tim truk super. Ayo kita mulai bekerja. Sebelum membangun stasiun kereta, bangun fondasinya terlebih dahulu. Aku adalah bulldozer. Aku dapat membersihkan kotoran di tanah. Aku adalah truk pengaduk beton. Aku datang kemari untuk meletakkan beton. Mesin penggilas, padatkan jalan sampai rata. Aku adalah derek yang kuat. Aku datang untuk mengangkat ruang tunggu. Terakhir, ayo kita bangun rel keretanya. Aku adalah truk jungkir. Aku akan membantu meletakkan batu-batuan terlebih dahulu. Aku adalah ekskavator dan aku akan memasang relnya. Pertama-tama, aku perlu memasang penjepit yang gesit. Ayo kita pasang bantalan relnya sekarang. Bantalan dapat memperkuat rel dengan menahannya. Kemudian, ayo kita pasang relnya.
dan kencangkan skrup pada rel. Yoho, relnya sudah jadi. Kita bisa mengangkat kereta ke atas rel. Stasiun kereta yang keren sekali. Terima kasih banyak tim truk. Tim truk super, ayo tunggu untuk berangkat. Ayo kita selesaikan tugas. Konstruksi jembatan. Ekskavator berubah. Tim truk super, ayo kita berangkat. Sebuah jembatan harus dibangun di sini agar kendaraan di kedua sisi sungai dapat menyeberang dengan cepat. Tim truk, aku akan mengandalkan kalian untuk tugas ini. Kamu dapat mengandalkan kami. Tim truk super, ayo kita mulai bekerja. Aku adalah ekskavator. Kamu dapat menyerahkan tugas menggali untuk konstruksi jembatan kepadaku. Pastikan untuk mengencangkan tali baja dengan pegangan. Dermaga jembatan telah disiapkan. Aku adalah Derek dan aku akan menyelesaikan tugas mengangkat dek jembatan. Ayo kita satukan model dek jembatan dengan bilah-bilah baja terlebih dulu. Tarik kait pengangkat untuk mengangkat dek jembatan untuk dirakit. Aku adalah truk pengaduk beton dan aku akan menyelesaikan tugas mencampur beton. Ayo kita beton dek jembatan. Hehehe, aku adalah mesin penggilas. Ayo kita padatkan jalan untuk meratakannya.
Gunakan mesin penanda untuk menggambar garis putih rapi pada dek jembatan. Setelah beton dikeringkan dengan udara dan dipadatkan, tuangkan cat putih ke dalam mesin penanda. Tim Truk, jembatan yang kalian bangun sungguh menakjubkan. Terima kasih banyak. Tim Truk Super, ayo tunggu untuk berangkat. Tugas-tugas ini mendesak. Ayo selesaikan tugas sekaligus.